Tha mi a-nis airson dìreach facal no dhà a ràdh mu dheidhinn an neach-labhairt as fheàrr a tha sinn air èisteachd, air a choimhead agus air èisteachd ri, anns an fharpais, anns a' cho-fharpais seo. Mar bhritheamhan, tha saorsa againn taghadh neach sam bith a tha sinn air a chluinntinn rè na ceithir cuairtean a tha sinn air a bhith a' frithealadh. Tha saorsa againn dìreach taghadh cò tha sinn ag iarraidh. Tha sinn air cluinntinn òraidean a tha air a bhith làidir, òraidean a tha air a bhith cumhachdach, òraidean a tha air a bhith gu math èibhinn, agus òraidean a chuir iongnadh oirnn aig amannan. Ach tha na triùir againn air a thighinn gun a' cho-dhùnadh gu bheil aon neach airidh air an duais a tha seo. Air sgàth 's na h-òraidean a tha sinn air cluinntinn bhon an neach seo, tha brìgh air a bhith annta, tha iad air a bhith air an èabhlachadh, tha iad air a bhith air an lìbhrigeadh le misneachd, agus tha ullachadh air a bhith ann a tha freagarrach, fiosrachadh a tha farsaing. Agus chaidh dìreach ar glacadh leis a' bhriathrachas agus an structar a bha na lùib na h-òraidean sin. Agus le briathrachas, tha mi a' ciallachadh beairt-cainnt. Tha mi a' ciallachadh mar a thathas air lìbhrigeadh na h-òraid ann an Gàidhlig a bha cho tarraingeach. Is mar sin, chan eil teagamh againne nach bu chòir dhan an duais son an neach-labhairt a b' fheàrr a dhol gu Christina Louise NicLeòid. Agus dh'iarrainn air Dòmhnall Iain MacIlleDhuinn bhon a' BhBC toirt seachad an duais do Christina. Iasgach, wow. Curaidh Bharraigh, wow. Tha sinn air iomadach rud a chluinntinn a-nochd agus 's fheudar gu bheil Coinneach Mòr agus a bhrògan gu math rattly a-nochd leis na h-òganaich sin agus gum bi iad craobhail anns na bliadhnaichean a tha romhainn. A chàirdean, a mhnathan 's fhir uaisle, 's ann le mòr-urram a tha mise seo an-diugh airson an duais airson an neach as fheàrr a thoirt seachad do Christina Louise NicLeòid, nach i rinn math. 'S e mo cho-là-breith a th' ann an-diugh agus chan ann airson sin a tha mi ga ràdh idir, ach cò shaoileadh gum bithinn ann am Pàrlamaid na h-Alba air latha mo bhirthday, nach e mo mhàthair nach maireann a bhiodh pròiseil asam agus ag èisteachd ri deagh Ghàidhlig ga labhairt gu math a-nochd. Agus tha comas labhairt agus beachd air leth cudromach do dhuine sam bith a tha an dùil obair ann an saoghal craolaidh co-dhiù. Chan e gu bheil sinn a' sireadh daoine le aon bheachd aca idir, ach daoine as urrainn beachdan a thrusadh ri chèile, ciall a dhèanamh dhiubh, agus an sin an toirt seachad dhan a' mhòr-shluagh, ge bith gun ann air rèidio, air telebhisean no air an eadar-lìon. Mar sin, tha e air leth cudromach gu bheil an fharpais seo ann, agus gu bheil òigridh a' faighinn a' chothrom a bhith a' strì an aghaidh a chèile gus an deasbad as fheàrr agus as ciallaiche a thoirt seachad. 'S chan eil mise a' dol a chumail orm a' bruidhinn idir, air eagal 's gun tòisich iad air deasbad leam, oir tha deagh fhios agam cò bhuannaicheas agus chan e mise a bhios ann, ged as toil leam a bhith a' bruidhinn. Agus tha mi a' smaointinn gu bheil sinn air faicinn a-nochd gu bheil saoghal na Gàidhlig agus cainnt Ghàidhlig gu math beothail agus gun d' fhuair sibh an cothrom èisteachd rithe a-nochd agus mo thaing dhuibhse le chèile agus dhan a h-uile duine a bha san fharpais airson na rinn sibh agus an t-ullachadh a rinn sibh cuideachd airson na h-oidhche a-nochd. Agus a-rithist, ma theireas sibh taing mhòr do Christina Louise NicLeòid airson an duais a fhuair i, bha i deagh airidh air. Tapadh leibh.